September kha ni 4 ni i lungngaih dingin ah Luka a lian 6 a neu 1 pan 5 hi a, hih sungah Topa Jesu i nungzuite zanglo khat a hong pai un ah, a gilkial uh ahih manin Sabbath ni ahih hangin buhumte lo in zut in ah hong ne uh hi. Hih bangin ah a omna thute uh, a gamtatna thute uh Pharisee-te in hong mu uh hi. Bang hangin na nungzuite in ah hih bangin ah Sabbath ni in ah gamta uh hiam? Mawhsakna a zong uh hi. Nungzuite in ah buhum a nek man un ah a mawh uh hi lo in ah, Sabbath ni in ah hih bangin ah a gamtat man un ah a mawhsak uh ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah bang dan in ah hong dawnkik hiam? Sabbath ni hi sawm vei ta leh gilkial dangtaknate a thupisak zawna pen Topa Jesu in ah bang dan gen hiam cih pen i mu ding hi. David le a galkapte a gilkial mahmah laitak un hih Abimelek siampipa i nek dinga Pasian tau ah kikoih mohlumte hong ne kha uh hi. Tuate in ah a man ah siampite bek i nek ding hi mah ta leh, siampite nek tangin ah a gilkial ahi David le a galkapte a nekna hang un mawhna kai lo hi. Gilkial a sih ding pen Pasian phal lo hi. Gilkial a om ding pen Pasian deih lo hi cih pen i mu thei hi. Tua ahih manin ah a ni sangin i nuntaknate a thupi zawkna mu hi. Tuni in ah hih zanglo a buhumte zut a a ne nungzuite gilkial uh hi, dangtak uh hi, nuntakna thupi hi. Hihte ne kei le uh tha bei ding uh hi, tha nei lo ding uh hi, na sem thei lo ding uh, na sem zo lo ding uh hi. Tua mah bangin David le a lawmte, a tua mah kiteel a galkapte hih mohlumte a nek hangin nuntakna tha ngah kik uh hi. Tua ahih manin hih Pharisee-te i mawhsakna te eite i et ciangin a ni sangin ah amaute in ah mite i mawhna a zongzongte ahihna uh pen i mu thei hi. Sabbath law a pen sep loh ding nam thum om hi. Tuate in ah buh la lo ding, buh cil lo ding, buh at lo ding cih thu ahi. Tua hi in ah hih Sabbath law-te a palsat bangin ah amaute in ah a muh manin mawhsakna hong nei uh hi. Topa Jesu in ah gentehna khat hong nei le, tua gentehna bang hiam cih leh, siampite in ah hih Sabbath ni ciangin Pasian thu hilh, Pasian thu gen, thungetna nei, tuate pen Sabbath ni thukhamte a zui lo hi lo hi, amau nasep a sem hi ci-in ah a gen hi. Tua hi in ah Nipi ni ahih kei leh, ei Khristiante a ding Nipi ni ahih kei leh Jew-te a ding Sabbath ni pen khawl ni, tawlngak ni hi mah hi. Ahi zongin ah nuntakna dingah thupi a om leh tuate pen eite in ah Pasian hong piak khuak ngaihsunin, i khuak tawh ngaihsunin, theihtheihna tawh khentelin, sephuai, sephuai lo pen i hih ding kisam hi. Jew-te i thukham ah Sabbath ni ahih leh tai nih, tai thum balkan pai thei lo ding, gamla pai thei lo ding, tawlnga ding cih thu ahi. Tua ni in ah amau i ngeina Pasian thu le late nute pate in ah tate tungah hilh uh hi. Ei Khristiante a dingin hih Pasian ni, Sabbath ni ahih kei leh Nipi ni in ah innkuan kituah khop hun ding, innkuan a nasepna pan a khawl a tha la kik ding hun, bek tham lo in Pasian biak hun ding, Pasian pahtawi hun ding, kal khat i sep nadingah tha lak hun ahi. No suah kik hun, tha ngah kik ding hun ahi hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte a dingin ah hih ni pen a tate tawh omkhop hun ding bek tham lo, a tate pawlpi i zia, Pasian i ziate hilh ding hun ahi hi. Tua hi in pawlkhatte in ah hih bangin ah Sabbath i ngimna, Nipi ni i ngimnate zui loin pasalte pawlkhat bang hileh vak in ah Nipi ni zukham khawng om thei a. Ahi zongin ah nupi pawlkhatte ahileh a lawm le gualte tawh nuamsa thei uh hi. Tate om ahih ciangin ah suakta kisa thei. Ahi zongin ah Nipi ni i ngimna, Sabbath i ngimna in ah tate tawh innkuan a omkhawm a thu kihilh ding hun a hoih penpen ahi hi. Tua lo in ah kal sungah tate la sangkah, ahih kei leh nasep tuamtuam sem. Tua in hih Nipi ni pen a innkuan neite a dingin, innkuante a dingin a thupi mahmah ni ahi hi. Pasian ni bek hi loin innkuan sung kilemna, innkuan sung kinaina, innkuan sung itna a khan nading hun zong ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian deihnate kihilh ding hun, i ngeinate kihilh ding hun, thu le late tawh kipattah hun ding zong ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah i Nipi nite, i Sabbath nite i zatsiam nadingin ah i hanciam tawntung ding ka sam hi. Tua in Topa Jesu in ah Sabbath ni Topa hing ci hi. A Sabbath thupi zaw maw, a Topa pen thupi zaw ci pen eite in ah i khenthelh ding kisam hi. Topa Jesu pen Sabbath ni a piangsakpa, ni a neipa ahih manin Topa Jesu pen i thupisak zawk ding ahi hi. A ni sangin a mi, a Topa a tawntungin ah i pi bawl zawk ding ahi hi. Pawlkhatte in a ni thupi bawlin, a ni a neipa, a ni Topa, a ni siapa, a ni Pasian, tua pen mangngilh kha thei hi hang. Tua ahih manin ah ni a nei Pasian, ni a nei Topa, ni a nei sia, ni a nei vantung leitung a bawlpa tuni in ah i thupisak ding pen kisam hi. Hih ni pen thupisak lo ci hi lo in ah, a thupi zaw in ah Topa ahi hi. Sabbath ni Topa hing ci Topa Jesu in ah a gen mah bangin amah min suang a, amah min lo a, eite in ah na peuhpeuh, na khat peuhpeuh i sep leh i bawl leh tua in ah thupi hi. Tua in Sabbath ni ah i om dan ding, i khawl dan dingte, Nipi nite ah i om dan, i khawl dan dingte eite in ah thei a, Topa deihna bangin ah i gamtat zawh nadingin i hanciam tawntung ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tawlngak ding nite ah hoihtakin ah tawlngak siamte, i hunte a zat siamte, Topa deihna bangin, Topa ngimna bangin hih tawlngak ni pen a zang siam tawntungte i hih nadingin ah i lungsimte kipuahphat dingte kipuahpha in, kibawlphat dingte kibawlpha in Topa sungah nungta ni.